Siemanko! Dzisiejszy dzień zaczynamy symbolicznie od zjedzenia marmolady, ponieważ naszym celem na dziś będzie zdobycie największego szczytu Dolomitów, Punta Peni, która znajduje się w masywie Marmolady. Trasę rozpoczynamy z parkingu nad Lago di Fedaia. To tutaj spędziliśmy noc w namiotach rozłożonych obok auta. Tego dnia odczuwamy spore zmęczenie, ponieważ jest to 9. dzień naszej wyprawy. Spanie na dziko pod namiotem, mycie się w lodowatych rzekach i jeziorach, całodzienne chodzenie po górach i zdobyty wczoraj 3000-nik trochę dały nam w kość. Ale nie martwcie się, nie odpuszczamy. Królowa Dolomitów to takie podsumowanie i wisienka na torcie całego naszego wyjazdu. Więc na pewno nie odpuścimy, przynajmniej nie bez walki. Pakując się na parkingu, spotkaliśmy Polaków, którzy wczoraj zdobyli szczyt i mówili nam, że trasa jest łatwa i że wchodzili tam feratą bez uprzęży. Jak się potem okazało, niestety już po wyjeździe byli to doświadczeni wspinacze. Jako jedyny z całej grupy, słuchając ich, postanowiłem też nie brać sprzętu feratowego, żeby zmniejszyć trochę wagę dźwiganego plecaka. Niestety była to fatalna decyzja, bo prawie kosztowała mnie utratę życia bądź zdrowia, a na pewno sporo strachu. To nie jedyny błąd, który popełniliśmy. Dla wszystkich z ekipy był to pierwszy lodowiec. Mieliśmy raki, czekany, ale nie mieliśmy liny, którą moglibyśmy się związać w 10-metrowych odstępach i bezpiecznie pokonać lodowiec, nie obawiając się, że któryś z nas może wpaść do szczeliny lodowcowej i zginąć. Ale o tym wszystkim dowiecie się w dalszej części tego odcinka. Okej. W tym miejscu kończy się łatwiejsza część trasy.
Żeby dostać się na początek Via Ferraty, musimy pokonać kawałek lodowca. To tam zaczyna się Via Ferrata, a to trasa, którędy zamierzamy tam dotrzeć. Po zobaczeniu sporej szczeliny lodowcowej serca zaczynają nam trochę szybciej bić, bo nikt z nas jeszcze nie chodził w takim terenie, a nie mamy liny, żeby się związać. Krótkie podejście częścią lodowca decydujemy się pokonać bez zakładania raków. Ten odcinek był strasznie trudny, ponieważ był piarg, a pod piargiem lód, więc wszystko objeżdżało i bardzo trudno się po tym szło. W tym miejscu warto zrobić chwilę przerwy i założyć sprzęt ferratowy, którego ja niestety nie wziąłem. Stąd musimy się wspiąć kilka metrów po skale, żeby bezpiecznie wpiąć się w stalową linę, która jest początkiem Via Ferraty Cresta Ovest della Marmolada, prowadzącej na szczyt Punta Peña. Początek ferraty jest łatwy, ale musicie uważać, ponieważ jest tu bardzo ślisko. W tym miejscu mocno zacząłem żałować, że posłuchałem ludzi spotkanych na parkingu i nie wziąłem sprzętu na ferraty. Po krótkiej chwili docieramy na przełęcz Forcella Marmolada o wysokości 2885 metrów. Tam możemy zobaczyć bunkry z czasów II wojny światowej. Znajdują się tam one, ponieważ Marmolada była świadkiem walk pomiędzy wojskami włoskimi i austriackimi. Przed wojną przez jej grzbiet przebiegała granica pomiędzy tymi państwami. W trakcie wojny przeistoczyła się ona w linię frontu.
Ferata, którą się poruszamy, jest wyceniona na B, ale nie warto jej lekceważyć, ponieważ są tutaj spore ekspozycje, droga jest śliska i oblodzona, a skały kruche. W tym miejscu coś we mnie pękło. Doszliśmy do wypłaszczenia, gdzie mogliśmy zrobić chwilę przerwy i odpocząć. Tutaj chwycił mnie pierwszy w życiu atak paniki i naprawdę spory lęk przed wysokością i tym, co będzie dalej. Na szczęście udało się go opanować, chyba przez to, że po prostu nie miałem wyjścia. Już nie było odwrotu. Zejście na dół było zbyt niebezpieczne. Teraz już tylko zostało mi iść wyżej, na szczyt i zejść łatwiejszą, choć bardziej niebezpieczną drogą, bo prowadzi ona przez lodowiec, na którym trzeba uważać na szczeliny lodowcowe, ale o tym w dalszej części. Najgorsza była świadomość, że wiedziałem, że gdy puszczę linę, objadą lub wyślizgną mi się ręce, to po prostu spadnę w dół. Tu kończy się Via Ferrata. W tym miejscu warto założyć raki i wyjąć czekan. Stąd do szczytu mamy jeszcze około 20 minut. Docieramy na najwyższy szczyt Dolomitów, Punta Penie. Ma on 3343 metry wysokości. Leży w masywie Marmolada, co z kolei w języku ladyńskim znaczy błyszczący. I właśnie taki jest najwyższy szczyt Dolomitów. Błyszczący w słońcu i rozpoznawalny z daleka. Na szczycie znajduje się mini schronisko, w którym można kupić coś do picia lub zjedzenia. W razie zmęczenia lub złych warunków pogodowych można tam przenocować. Jest to koszt powyżej 50 euro. Na górze robimy sobie godzinną przerwę na porobienie zdjęć, odpoczęcie, zjedzenie i nacieszenie się widokami. Oczywiście nie może zabraknąć symbolicznych kanapek z marmoladą. Po przerwie zaczynamy zejście w dół.
Na razie trasa jest łatwa i przyjemna. Dochodzimy do Via Ferraty wycenionej na AB. Jest ona krótka i nie powinna nikomu sprawić żadnych trudności. Jednak to, co widzimy na dole, czyli lodowiec i szczeliny, jakie na nim są, trochę nas przerażają, bo jesteśmy kompletnie na to nieprzygotowani. I wiemy, że pokonanie tego fragmentu bez odpowiedniej wiedzy i lin może skończyć się tragicznie. Po zejściu z feraty od razu zakładamy raki i wyciągamy czekany. I liczymy na to, że nam się poszczęści i nikt z nas nie wyląduje w szczelinie lodowcowej. Miejscami lód jest tak twardy, że ciężko wbić w niego raki. Lodowiec już mamy za sobą.
ale trzeba uważać, bo skały są oblodzone i miejscami jest bardzo ślisko. Docieramy do schroniska Pian dei Fiacconi, znajdującego się na wysokości 2625 metrów. Niestety 14 grudnia 2020 roku zostało ono zniszczone przez lawinę. Nie jest to jedyna niebezpieczna sytuacja, która wydarzyła się w tym rejonie. Latem 2020 roku w wyniku oberwania lodowca zginęło tu co najmniej 7 osób. Natomiast w 1916 roku zginęło tu około 300 austriackich żołnierzy, gdy nagle z masywu oderwał się lód i śnieg i zasypał ich. Ciao. W radosnych humorach z pięknymi widokami pokonujemy ostatnią część trasy. Widok na znajdujące się przed nami Lago di Fedaia naprawdę robi spore wrażenie. Znajduje się ono na wysokości 2053 metrów. Jego najbardziej charakterystyczną cechą jest wielka zapora, która ciągnie się na całej szerokości doliny i mierzy 60 metrów wysokości. Docieramy z powrotem na parking, z którego startowaliśmy. Tam robimy krótką przerwę w schronisku i ruszamy dalej w kolejne miejsce. Podsumowując, dzisiejszy dzień był dla nas bardzo ciężki i wymagający. Na szczęście udało nam się bezpiecznie zdobyć najwyższy szczyt Dolomitów i przy okazji nasz pierwszy lodowiec. Ten dzień na pewno na długo zapadnie nam w pamięci.
a przynajmniej mi, i da nauczkę na przyszłość. Dzień ten kończymy przejazdem pod Secedę, bajkową krainę, którą zobaczycie w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim tym, którzy dotrwali do końca i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka, który ukaże się już niebawem.